kone, le konba pou enn meyer proteksion de tou bann izaze de larout, le konba pou kapav fer rekil le nonb daksidan sur nos routes aujourd'hui, li bizin fer a plizier nivo. E deza, mo minister inn lans enn seri bann mezir dan lezane ki fek pase, depi ki mo'nn vinn an sarz di minister, ena enn seri de bann mezir ki mo'nn pran. Kouma mo'nn dir taler dan mo diskour, nou kapav amann lalwa, fer lalwa vinn pli sever, nou bizin edik ek sansibiliz lapopilasion, nou bizin koumans dan bann lekol, kouma nou pe fer. Me selman enn fakter ki inportan, se ki nou bizin ena bann done. Nou bizin travay lor enn baz siantifik. Nou bizin kapav konpran kifer bann aksidan arive, kifer bann izaze, bann otomobilis konport zot dan tel, tel fason pou provok otan aksidan. Donk, nou bizin kapav kolekte bann data. Nou bizin kapav analiz sa bann data la. Donk, se dan sa perspektiv la ki, dabor, lastratezi ki ti met an plas ti propoz lakreasion, lamiz sir pie d'enn observatory kouma enn de bann mezir, kouma enn center of excellence, kouma enn servo ki kapav kolekte, disemine, analize, kouma donk pou et enn outi pli efikas dan sa konba pou fer bann aksidan diminie lor nou larout. Donk azordi, apre boukou dane de travay, depi 2019, bann exper ostralien ti vini, zot travay avek tou bann stakeholders, kouma nou tande azordi, avek Liniversite de Maurice, avek RDA, avek lapolis, avek TMRSU, zot gete ki kalite mekanism bizin met sir pie, e lerla, finalman, nou finn tom dakor lor lastriktir, lor le mekanism, e Liniversite Maurice finn dakor pou epol mo minister dan sa travay de resers, de data management, d'analiz, et cetera. E donk, se dan sa kontex la ki nou finn desid pou met sir pie sa observatwar la. E azordi, donk, ofisielman, nou finn lans, nou finn kickstart le proze, e akoz de sa, nou finn sign sa Memorandum of Understanding la azordi, e mo kapav dir ou ki nou minister, nou tre rekonesan anver Liniversite de Maurice, parski Liniversite de Maurice ena enn repitasion de fer bann resers, bann kredib, e azordi, donk, nou pe kont boukou lor sa travay de kolekte bann done, bann data, analize, e pou nou kapav, donk, ed nou dan sa konba pou nou kapav diminie bann aksidan lor bann larout. Mo redir enn zafer, mo panse, nou ti stabiliz le nonb de bann aksidan fatal a enn serten moman dan pei. Me la, li vre ki ena, lane dernier, nou'nn ariv le sif de 144, me enn moman, kouma zot ti tande taler la, ti 158, 160, me selman, nou, evidaman, nou pa satisfe. Nou bizin, nou ena enn lanbision pou 2025, redwir, 2025, redwir a 50% bann nonb daksidan. Me nou bizin kapav kontign sansibiliz lepiblik morisien lor manier zot kondir lor larout. Mo'nn deza dir sa, larout, se enn espas komin, li pa pou personn sa, nou bizin kapav partaz li bien, nou konpran ki nou pe fer lor sa sime la, parski li pa pou nou tousel sa. Sa se enn zafer. Deziem zafer, tro boukou bann zenn pe mor dan bann aksidan azordi. Zot kone depi koumansman lane, preske 50% de tou bann aksidan fatal ki finn arive, finn provoke oubien finn inplik bann zenn lor bann moto. Preske 50%. Donk, nou pa kapav kontign toler enn sitiasion koumsa. Akoz sa, sa konba la, li inlasab, nou pou kontign li, nou, o minister, e nou pou kontign inove lor tou bann mwayin posib pou nou kapav sansibiliz nou piblik, bann Morisien, pou zot kapav sanz zot konportman lor bann larout. Donk, akoz sa, sak fwa mo fer sa, mo fer enn lapel avek tou dimoun, tou bann izaze de larout, nou bizin konpran ki nou bizin kourtwa, nou bizin respekte bann lezot izaze de larout, e nou bizin fer enn manier, parski se enn konba nasional sa, pou nou anpes dimoun mor lor nou bann sime. Me eski sa bann done ki pou rekeyi pou permet bann sansibilizasion, setadir bann kanpagn de sansibilizasion pli sible? Wi, biensir. Sa bann done ki nou pou gagn la, kouma pe dir, pou permet nou dan nou ledikasion, dan nou travay ledikasion, de sansibilizasion, vizavi lapopilasion. E sa, seki nou pe fer la osi, pou permet nou osi kone, tre souvan osi, bann aksidan arive akoz bann sime mal fer, bann blind corners, mank infrastriktir, oubien bann infrastriktir mal fer. Sa osi, obzervatwar la, avek bann resers ki nou pou fer, pou permet nou kone, donk, kouma nou kapav osi regle sa problem la. Petet enn kestion daktialite, Misie Ganoo, Premie Minis inn anonse enn bes de 10 poursan dan bann minister, ou'nn fini idantifie bann departman kot Nou pe travay lor, koupe? Nou pe travay lor la depi ki le Premie Minis inn anons sa. Donk, nou pou, evidaman, an lign avek seki le Premie Minis inn anonse, parey kouma tou bann minister, nou pou trouv bann sfer, bann sekter kot nou pou bizin redwir.